Depans dan lekonomi i enportan pour konsonmater e menm pour gouvernman. Akoz sirtou si ou get en konsonmater, ler i depanse, i bezwen depanse pour li aste bann keksoz neseser ki i bezwen pour viv, par egzanp manze, lenz. E sa osi, ler i depanse, i siport aktivite biznes. Akoz biznes i kapab ganny reveni pour li kapab anploy dimoun. Apre osi, ler biznes i fer byen, akoz konsonmater pe depanse, se sa i fer li kapab kontribye par taks pour reveni gouvernman. Me selman, sa ki enportan se lakantite depans i bezwen relye avek ki mannyer lekonomi pe perform. Dan letan ki lekonomi pe perform byen, i normal pour nou depans plis. Akoz lekonomi pe zener larzan, nou pe ganny income, savedir nou abilite pour depanse i ogmante. Me selman dan bann letan ki difisil, i enportan pour nou reget nou depans. Akoz nou bezwen reget nou depans, sirtou dan konteks Sesel, kot Sesel i en pei ki depan bokou lo lenportasyon. Ler lekonomi pa pe fer byen, par egzanp, dan sa moman aktyel, ki sekter touris pa pe perform, i vedir nou reveni an deviz in mwens. Me si demann i kontinyen reste o, i pou fer ki nou roupi i depresye, e sa i fer ki ler roupi i depresye, i kout nou plis roupi pour aste menm kantite dolar, ki fer ki pri marsandiz i monte. An senp term, i vedir menm kantite larzan ou pou bezwen kapab aste mwens marsandiz. Akoz i enportan pour reget depans dan bann letan difisil, se akoz i pa garanti ki ou pou kontinyen ganny menm kantite larzan, e menm pli grav ankor, si i annan en posibilite pour kapab perdi ou lanplwa, prezan ou pa pou kapab ganny larzan pour fer ou depans neseser, par egzanp lo manze avek lenz parey nou pe dir. Sanmenm sa ki bann dimoun lontan i kontan dir, nou bezwen anmas en pe pour letan dir. Savedir, ou fer sir ki ou depans otan ki posib, ou depans pli pti gin ki ou kapab depanse, ki arive ki ler demen sitiasyon i vin pli difisil, ou pozisyon bidzeter i pli for, ki fer ou kapab kontinyen mentenir ou lavi ase rezonnab, kanmenm sitiasyon difisil dan lekonomi. An zeneral, wi, mon krwar en bon pe Seselwa in konmans konpran pour dir letan dir i arive, i annan letan bon, apre i annan letan dir. Sirtou si ou pa'n prepare pour sa letan la, ou pou war li, ou konmans realize pour dir ou ti'n merit prepar ou, akoz letan pe vin dir. Me selman kekfwa bout ki nou merit realize pour dir letan dir menm la, i pa ankor fini, li konmans vini, letan i kapab vin pli dir. Savedir ankor still sa nesesite pour anmas pour letan dir la, ankor still valab, akoz letan dir pe vini. I ankor, i kapab vin pli dir, basically. Kou lavi normalman, li ki reprezant lakantite larzan ki en dimoun i bezwen pour li kapab soutenir son lekor, si mon kapab dir, en lifestyle dan son swa. Tandis ki lenflasyon li, i mezir lakantite logmantasyon dan pri pour en peryod letan spesifik over en serten letan. Par egzanp, lenflasyon normalman i ganny mezire tou le mwan par Biro Nasyonal Statistics, ki zot ki entity responsab pour kalkil sa to lenflasyon tou le mwan. E sa to lenflasyon ki fer li, i mezir mouvman dan pri dan en group komodite, nou dir sa en basket, en basket komodite ek servis ki an mwayenn Seselwa i depans zot larzan lo la. Si an Zanvye 2021, konpare avek Zanvye 2020, to lenflasyon i 7.6%, ki vedir pri komodite ek servis in mont par 7.6%. Me selman keksoz ki enportan se, sa i an mwayenn en lakour dan Sesel ki sipoze eksperyans sa. Mwan, mon pwen, mon swa personnel, mon'n kapab eksperyans mwens, ouswa mon'n kapab eksperyans plis logmantasyon dan pri. Sanmenm sa ki sa eleman kou lavi i antre ladan. Kou lavi li, en fakter ki enportan, se reflekte mon swa. Savedir sa ki mon swazir pour mon depans mon larzan lo la, i enfliyans mon kou lavi. Savedir ki i pe dir se, kanmenm ou kapab annan lenflasyon, si mon annan swa pour mon aziste mon depans, pour mon kapab swazir komodite ki dan mon swa, me selman ki en pti pe pri, en pti pe better, i vedir kanmenm mon annan lenflasyon, kekfwa mon pa pou santi sa to pri lavi parey si mon pa'n sanz mon swa.